Куҫлӑх пулмасан ҫын хӑйне суккӑр евӗрех туять. Хаҫат-журнал, кӗнеке вулама та, кӗсье телефонӗпе усӑ курма та тертлӗ. Донецк тата Луганск халӑх республикисенчен, Херсонпа Запорожье облаҫӗсенчен тӑнӑҫ пурнӑҫ шыраса куҫса килнӗ ҫынсем ҫак нушана пуринчен аван пӗлеҫҫӗ. Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсем пулӑшнипе вӗсем куҫлӑхлӑ пулчӗҫ. Паянхи куна пирӗн центрта 86 ҫын пурӑнать. Вӗсем хушшинче нумаях пулмасть ҫуралнӑ пӗчӗк хӗрача пур пирӗн. Аслӑраххисем те пур, ҫамрӑккисем те пур. Ҫамрӑккисем ӗҫе ҫӳрекенсем те пур. Вот ҫавсем хушшинчен те чирлекенсем те пур. Эпир вӗсене сӑнаса тӑратпӑр, пӑхса тӑратпӑр. Врач пӗрмай тӗрӗслесе тӑрать. Районный больницӑна консультацине яратпӑр эпир вӗсене. Халь нумаях пулмасть ӗнтӗ куҫ тухтӑрсем килсе куҫ тӗрӗслерӗҫ вӗсене. Кама кирлӗ, пурне те рецептсем ҫырса карӗҫ. Вара халь паян килсе очкисем валеҫӗҫ пурне те. Куҫлӑх илнисен шутӗнче Валерий Губин та. Унӑн Мариупольтен ҫемйипе куҫса килме тивнӗ. Чӑваш Енре вӑл ҫулталӑка яхӑн пурӑнать. Ҫул кайнӑ май куҫ инҫене кайнине палӑртать тӑнӑҫ пурнӑҫ шыраса килнӗскер. Хаҫат вулама та, телефонпа усӑ курма та чӑрмавлӑ пулнӑ. Теперь у меня очки, и все будет хорошо. Буду все видеть, все буду читать, и никаких проблем не будет. Хальлӗхе вӑхӑтлӑх пунктӗнче пурӑнакан 21 ҫынна куҫлӑхпа тивӗҫтерчӗҫ. Йывӑр ларура пулӑшнӑшӑн вӗсем пурте савӑнаҫҫӗ. Раҫҫей халӑх фрончӗн ыр кӑмӑллӑх фончӗ пулӑшнипе «Все для победы» это за фонд. Ҫав фонд пулӑшнипе паянхи куна куҫса килнӗ ҫынсене пулӑшу пама май пулчӗ. Эпир ҫак фондран Сербинче вырнаҫнӑ оптика фирмипе ҫыхӑнса вӗсем пулӑшу пачӗҫ. Вӗсен укҫипе хатӗрленӗ. Раҫҫейпе 5000 таран куҫлӑх хатӗрленӗ. Пире Чӑваш регионне 300 куҫлӑх ҫитнӗ. Куҫлӑх ытларах кирлӗ пулсан ку хисепе ӳстерме те хатӗр. Кун пирки калаҫса татӑлнӑ, шантарчӗҫ Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсем. Эппин, куҫса килме тивнӗ кашни ҫын пӗлтерӗшлӗ хатӗрсӗр юлмӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Емельянов.